I see movement. Heading there. Oh, my God. Oh, my God. Yeah, go ahead. You can go ahead. Reduction. Siin, tee kolmas korrus. Taun, taun, taun. Vaata see lõpudus. Kel, kel, kel. Aga elu. Saad pingi taga. Jää, kel. Veel sen, aah, jõu. Seal teelgi juures. Ma olen selle ära. Ma ei võtka. Sõin välja. See rätika juurde. Pidi ka vaatama. Lol! Ai, terve tiim on seal all. Aga siin on kaks tiimi ju. On kaks või? Kuule siin on... Ah, ma andin seal. Võtan teise loadouti, saame... Tau! Seal ka. Tau! Sinine armor. Ah, tuleb sille tagant ka vist. Elu. Abo. Tapsin ära. Jaa,